Molweni izihlobo zam ezithandekayo, uMaduna umfuneko njeje umshumayeli wendaba ezilungileyo. Ndithi lithi kuwe izwi, wenziwe ngokukhethekileyo, wenziwe ngokoyikekayo, wenziwe wangothandekayo nguThixo uYihlo okuthandayo, noYesu Kristu okuthandayo, okufeleyo. Nam ndiyakuthanda, nabendlu yakho bayakuthanda, abantwana bakho nabazali bakho nabamelwane bakho bayakuthanda. Wonke umuntu okuthandayo ukuthanda ngentobana zininzi izinto abakuthandela zona ezifumaneka kuwe. uThixo okwenze wangumntu othandekayo, ungaze uyivumele uyamkele empilweni yakho into ethi awuthandeki, into ethi uyazondeka, ngoba nabani okuzondayo ukuzonda ngaphandle kwesizathu. uThixo kwenze wangothandekayo wena. Ndithi ke ngoko namhlanje ndifuna sijonge nansi ivesi ifumaneka kwincwadi kaYobi, Job 1 le yokuqala incwadi ifumaneka kuverse 20 ithi, wasuka uYobi wayikrazula ingubo yakhe yangaphezulu yokwaleka, wayicheba inhloko yakhe, wawa emhlabeni waqubuda. Le meko ke yoba aqubude wayehlelwe intobana izinto zakhe zonke ngosuku olunye owayizi-owna zasuke zatshabalala ejongile. Ndithi imessage ezazingena zimxelela ukumoshakala nokufa kwezinto zakhe, ukuchithakala, ukuphalala kwento zakhe. Yafana nomuntu one-bank account, kwi-bank account yakhe ene-debit orders, kukuphela kwenyanga kungene imali, zisuka zingene imessage zimazisa ukuphuma kwemali ebhenkini yakhe. Kwaba njalo empilweni kaYobi, kwaba buhlungu, kwaba kubi, kwababa okwencindi yekhala. Lithi ivesi elilandelayo, wavakala esithi uYobi, ndaphuma esizalweni sikama ndize, ndiyawubuyela kwakhona ndize. uYehova wanika, ikwanguYehova othabathileyo, igama likaYehova malidunyiswe. Uyabona ubuhlungu bungenzeka ukuba bukhona empilweni yakho njengangoku, kodwa ubuhlungu uYobi athi adlula kubo bubuhlungu obunzima, bubuhlungu obukhulu ngeyona ndlela. uThixo wazenza in order izinto zakhe uba mazithi xa ziphulukana aphulukane nezinto zonke abezi-ownisha nabantwana, washiya unkosikazi. Uthe ubashiya unkosikazi wathetha amazwi athi, kutheni ungamthukile uThixo wakho bese uyafa? Ngenxa yoba unkosikazi wayeve kabuhlungu, ngenxa yoba unkosikazi wakhetha uba ngcono kungaphilwa kunoba kuve ubuhlungu. Kodwa uYobi waphendula wathi, nkosikazi, ndini esisiyatha, silindele into ezilungileyo na ezinhle kuThixo kuphela na? Akufanelanga nasilindele nezimbi kuThixo na? Ngoba uThixo ikwanguye otheni othathile, ngoba yayinguye kwakade onikile. Into ithi igama lakhe malidunyiswe, ngoba seze emhlabeni singenanto, siyawuphinde sibuyele futhi kwakhona apho sasibuya khona singenanto ezandleni zethu. Uyabona, xa uthi ufonele umuntu omthandayo angayiphendula ifoni yakho, ubuhlungu obuvayo, yazi uba abukafika ubuhlungu uYobi wafika kubo. Yabona, xa ushiya umyalezo ulindele impendulo emntwini omthandayo angayiphenduli, zidlula insuku, ubuhlungu obuvayo bubuhlungu obuthi qubuda phambi kwaThixo, bubuhlungu obuthi weza uze emhlabeni futhi uyawuphinda uhambe futhi ukwaze. Yabona, xa bekubamba inkunzi bakuthathele izinto zakho, imali, ifoni, amakhadi akho, bakuthathele nempahla, ihlazo nobuhlungu obuvayo, akabi bubo ubuhlungu uYobi ajongana nabo, abakabi bibukhulu kunobuhlungu behlela uYobi. Yabona, xa kuqhekezwe endlini yakho uthathele izinto ezo ndaba ezibuhlungu, ndithi kuwe ubuhlungu ojongene nabo uzofundisa ubaqubuda uThixo, kwaye wazi into yobana waphuma esizalweni ungenanto, uyawuphinda ubuyele futhi unganakwanto. nguThixo wanika, ikwanguThixo othathileyo, igama lakhe malidunyiswe empilweni yakho. Yabona, xa bekuxhomisa imoto, bekuthathela imoto yakho ungakagqibi nokuyihlawula, babe sebeyithatha abazizikelemnqa ungayi-inshoranga nokuyi-inshora, ndithi kuwe ubuhlungu ojongene nabo abukabudlula ubuhlungu uYobi athi wajongana nabo.
ngoba ndithi kuwe ubuhlungu bukaYobhi kwaba ubuhlungu bangaphakathi enhlizweni, yaphinde yabo ubuhlungu bangaphandle enyameni ngoba wamila izilonda ngaphandle emzimbeni wakhe, kwaba buhlungu enhlizweni, kwaba buhlungu ngaphandle emzimbeni, wajongana nenhlungu. Izinto zamehlela engonanga, engamonanga uThixo, engananga umuntu, engenzanga nto ikhohlakeleyo ebantwini, wayengenasono, kodwa zamehlela lezi zinto ngenxa yoba obenikile enguYehova, ikwanguye othathile, igama lakhe malidunyiswe, ngenxa yoba intando yakhe kufanele yenziwe. Ezi zinto zehla empilweni yakho azehli ngenxa yento yobana unezono ezininzi, umbi ukwedlula abanye abantu, wenze izinto eziwesi kunezinto zabanye abantu, okanye wena uzazibuza uba kutheni mna, kutheni lento isenzeka kum ingenzeki ebantwini abathile nabathile babala. Kodwa ndixela uba le meko ayizi ebantwini abafana nobo bakhombayo, iza nakwawo abangamalungisa abafana noYobhi, abangananga mntu, abangonanga Thixo. Kodwa ndithi imeko leyo uthi ujongane nayo, ubuhlungu bakhona, ayikabi bubuhlungu bungakaze behle emhlabeni. Ubuhlungu ojongene nabo ayibubuhlungu bodlula ubuhlungu uYobhi athi wajongana nabo. Yabona, xa uswelekelwa ngumzali, undifuna wazi babo buhlungu bokushiywa ngumzali abukafiki ubuhlungu uYobhi wathi wajongana nabo ngosuku olunye, walahlekelwa zinto zakhe. Ndithi le meko izokufundisa uba guqa phambi kwaThixo, le meko izokufundisa uba weza emhlabeni ungenanto futhi uyawubuyela ungenakwanto. Futhi le meko izokukhombisa into yobana nguThixo owanika, ikwanguThixo othathileyo, igama lakhe malidunyiswe. Kunjalo ndiyakuxelela mntakabawo, noba ulahlekelwe ngumntwana, ubhujelwe ngumntwana, okanye uretshelwe umntwana, okanye mhlambe uve indaba ezimbi ngomntwana wakho, uba umntwana wakho akayiyo lento ubucinga uba uyiyo, uba ubeyinkwenkwe kufumanisa uba ngokuthiwa ugay, okanye mhlambe uba ubeyintombazane ufumanisa uba ulesbian. Ezo ndaba ozivayo ezibuhlungu azikafiki ubuhlungu uYobhi athi wajongana nabo. Le meko izokufundisa into yobana qubuda phambi kwaThixo, le meko izokufundisa into yobana weza uze emhlabeni futhi uzawuhamba uze. Le meko izokufundisa into yobana ikwanguThixo ophile, ikwanguThixo futhi othathileyo, kodwa igama lakhe malidunyiswe. Kunjalo ndiyaxela mntakabawo, nditsho noba ngabana inkosikazi yakho ikushiyile, ikulahlile, ikudivosile, noba umyeni wakho ukushiyile, ukulahlile, ukudivosile, lobo buhlungu ojongene nabo buzothi kuwe qubuda phambi kwaThixo. Yabona, uba ngabe inkosikazi yakho ayilalanga ekhaya, okanye umyeni wakho akalalanga ekhaya, okanye mhlawumbe ndithi umuntu obomthembileyo, umuntu obomxelele ii-secrets zakho, umuntu oboxelela uzawuhamba naye indlela ende, kodwa akakujikele namhlanje, ubuhlungu obuvayo lo muntu ongasakuhoyanga ubozixelela buzawuhlala ekuhoya ngeemeko zakho, mncedile wena ngeemeko zakhe ezobunzima. Ngoku imeko ikuwe nzima, akakuhoyanga. Ndithi le meko izokuxela into yobana weza emhlabeni ungaphathanga nto, uyawuhamba futhi ungaphathanga nto. IkwanguThixo wayiphe ubomi, ikwanguThixo wayenike zonke izinto, ikwanguThixo ozithathileyo, kodwa igama lakhe malidunyiswe. Le meko izokufundisa uba qubuda phambi kwaThixo, kuba kuqutyudwa phambi kwaThixo. Ndithi ungaqumbi uziqalekise imeko ojongene nayo, ayiyo meko ethi thatha intambo uzibulala, ayiyo meko ethi thatha ityhefu uyitye uzibulale, ngoba ubuhlungu ojongene nabo buyanyamezeleka. Izinto zasemhlabeni zonke ziyadlula, kodwa zonke ubuhlungu ojongene nabo bune-expiry date, bunexesha lokuphelelwa. Ndiyakuxelela mntakabawo, noba ngabe ulahlekelwe ngumsebenzi, uphulukene nomsebenzi, izikoloto zime phambi kwakho, awazi uzawuzibhatala njani, ubona ngathi ubomi bakho bumile, kodwa bendlu yakho basekhona, abakuthandayo basekhona, awukalahlekelwa into yonke ngosuku olunye. Imeko ojongene nayo ayikayodlula imeko uYobhi wathi wajongana nayo. Imeko ojongene nayo ayikabi imeko engakaze yehle emhlabeni. Imeko ojongene nayo izokufundisa uba qubuda phambi kwaThixo. Ungazonzakalisi sikho sonke, ungazonzakalisi lisekhona uncedo, ungazonzakalisi uThixo ulungile, intando yakhe mayenziwe. Uyabona, xa sinobuhlungu esinabo sifuna izinto soba sifane nabanye abantu, sibe nemoto, sibe nezindlu, sibe namakhosikazi, sibe nemali, sonwabe, sihambe i-nice time, kodwa ixesha libe lingekafiki, izinto zingenzeki, sibona ngathi impilo yethu ime ndawonye, kodwa abanye abantu bephumelela. Asiyicingi nobana kuyawufika ixesha uba singazifumana zonke izinto siphinde siphulukane nazo. Ubuhlungu esiyawubuva siyawunqwena into yobana ngekungcono uba zasingazange saba nazo, ngoba naxa sifumana izinto sizibona siya
ku-grace to grace, siya kwi-level engaphezulu, sizifumana izinto ngokukhawuleza. Asicingi uba singaphinde siphulukane nazo. Xa siphulukana nazo izinto, xa sizifumana kufanele sazi uba sizinikwe nguThixo, nanini na ifuna ngazithatha. Xa ezithatha kufanele sazi uba imeko ithi masiqubude phambi kwakhe, imeko ithi seza size futhi sawuphinde sihambe sikwaze. Imeko ithi obenikile kwanguye othathile igama lakhe malidunyiswe. Nasempilweni yakho makube njalo, ungaqumbi uqalekise, ungafuni ukuziphindisela, kodwa yazi uba le meko ojongene nayo ine-expiry date. Le meko ojongene nayo iyimeko edlulayo, ngoba ezasemhlabeni zonke ziyadlula, nale ujongene nayo izawudlula. Kuzafika abantu abazawufike bathi kuwe, uyabona njengoba umkhonza uThixo, njengoba uziqhayisa ngoThixo, njengoba umsebenzela nje uThixo, awuphumeleli, izinto azikuhambeli kahle, wehlelwa bobuhlungu obufana nobu. noYobu wayengonanga, noYobu wayengenzanga ntwembi, wayengenasono phambi kwaThixo nabantu. Nakuwe nje basehleze izinto azithi mbi kakhulu, azithi kunjani. Uzathi umuntu wakhona ejonga ozibani ababale ngamagama, athi abantu baphumelela ngokuya ezinyangeni, abantu baphumelela ngokuthwasa, abantu baphumelela ngokuya kosiyazi, abantu baphumelela ngokuhlabela amadlozi. Ezogqiba lamandla obusonawo akuphela kwawo wokuba uqubude phambi kwaThixo. Ungazinikeli kuyo yonke lento ayithethayo, kodwa uzinikele kulamandla, wathembe lamandla ofanele uba uqubude ngawo phambi kwaThixo. Ukhumbule uba kwathiwa kuYobu kunantsika Gideon hamba ngalamandla unawo, awuzunikwa amanye amandla, lamandla unawo anele into yobana akuphumelelise, uzawuphumelela uThixo enawe. Ndithi ke ngoku uThixo kwecala lakho ungazinikeli kwiinto zomhlaba, ngoba iinto zomhlaba ziphelela apha emhlabeni. Izinto zomhlaba zezomhlaba, azifani nezinto zikaThixo. Ungazinikeli entweni zomhlaba, ngoba uzathi buzifumane xa uziluza kuzaba kubi kakhulu empilweni yakho, ngoba kaloku uzawusola into yobana ngakungcono into yoba wawungazange uzube nazo, ngoba zizawutshabalala. Ndithi le meko ojongene nayo izokufundisa uba kuyaqutshutwa phambi kwaThixo. Le meko izokukhombisa into yobana weza ungenanto emhlabeni, uzawuhamba ungenanto. Izokukhombisa uba nguThixo wanika, ikwanguThixo othathileyo, igama lakhe malidunyiswe. Ngokuba mntakaThixo, njengoba mna ndilihlwempu ndithetha ngezinto ezilungileyo zobuhlwempu nezinto ezingalunganga zobuhlwempu, ndifundisa wena. Nawe njengoba usisinana, omnye mhlambe sisinana, wena usisisinana, njengoba sisinana nje sisicebi, usisinana ubaza uxelele ngezinto ezimnandi zobutyebi nezinto ezingekho mnandi zobutyebi. Kodwa uThixo umnye ophayo, ikwanguThixo omnye othathayo, igama lakhe malidunyiswe. Fanele sizazi uba seze emhlabeni singenanto, futhi siyawuphinde sihambe emhlabeni singenanto. uThixo ulungile, ungulo okhupha ilanga liphume phezu kwabo abangamalungisa nabakhohlakeleyo ababi, alenze liphume phezu kwabo, nemvula zinethe phezu kwabo, engenamkhethe wabalala mntu. UnguThixo olungileyo. Lithi lizwi uyakubuyisela okuthe kwadliwa zinkumbi, ngoba othelayo ekhaphini kuchichime, ikwangulo ophinde futhi achithe, ngoba uyakwazi uphinda buyisele. uYobu wabuyiselwa zonke izinto empilweni yakhe, ingcebo yabuya, impahla yakhe yonke wayelahlekene nayo wayibuyisela uThixo. Waba nenkosikazi, waba nabantwana, labuya ulonwabo, waphinde wonwaba. Ngithi nakuwe lusezawuphinde lubuye ulonwabo, zizawuphinde zikuhambele kakuhle izinto. Ungaqumbi uqalekise, ungazibulali. uThixo ngecala lakho, xa ungakaze umamkele uYesu Kristu, ungakaze ukholwe, ndilixesha lithuba loba ucinge ukholwe uba uYesu ngunyana kaThixo weze emhlabeni ngenxa kaThixo bezofela thina uba size sisindiswe. Wavuswa nguThixo wafileyo, nguThixo ohleli nonyana wakhe esihlalweni. Wena ndithi khetha uYesu Kristu, khetha uThixo, ngoba xa ukhetha uThixo uzathi bugqiba ukumkhetha uThixo azibonakalisa into yobana nguye wakukhetha ukuze ukhethe yena. Ayinguwo okhethe yena nje, kodwa wakhetha wena ukuze ukhethe yena, enzela uba akusikelele. Uza kusikelela emveni koko ngeentsikelelo ezingenawumiswa mntu, ngoba icebo lakhe alinawuvinjwa mntu empilweni yakho. Ndiyakusikelela ngegameni likaNkosi uYesu Kristu, ndithi makube nothando noxolo nomsa weNkosi uba uJehova, kube khona ubukho beNkosi uYesu Kristu ezimpilweni zethu, kube khona umoya oyingcwele abe nobudlelwane nathi ngokude bengunaphakade. Amen.